Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Амазони паркра 500 ытла кедр хунавӗ лартрӗҫ. Акцие ҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Банкпа экономика тытӑмӗн ӗҫченӗсем самантлӑха педагог пулса тӑраҫҫӗ. Ку эрнере Пӗтӗм Раҫҫейпе финанс пӗлӗвӗн кунӗсем иртеҫҫӗ. Чӑвашсем пур конфесси халӑхӗсене те хисеплеҫҫӗ. Ҫакна республикӑри аслӑ шкулсенче вӗренекен ют ҫӗршыв студенчӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Республикӑри ҫулсене юсаса ҫӗнетме кӑҫал 4 миллиард та 235 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗ еплерех усӑ курнине паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑри тӑхӑр вӗрентӳ учрежденийӗ Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнӗ. Ҫакӑ, паллах, регионӑн ӗҫ климатне те, ун илӗртӳлӗхне те ӳстерет. Ҫавӑнпа та вӗсене республика шайӗнче те грантсем парса хавхалантармалла. Михаил Игнатьев Вӗрентӳ тата финанс министерствине асӑннӑ шкулсене укҫа-тенкӗпе пулӑшма сӗнчӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр республикӑра кӑҫал ытти ҫулхипе танлаштарсан иртерех, авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Апла пулин те Пӑрачкав, Куславкка, Ҫӗрпӳ тата Шупашкар районӗсенче 1500 ытла ҫын ӑшӑсӑр ларать. Шупашкарпа Куславкка районӗсенче пӗрер ача садне халӗ те ӑшӑ паман. Михаил Игнатьев хутса ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене кӗске вӑхӑтра татса пама хушса каларӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗрпе транспорт хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Резников ҫулсем валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫулсене юсама тата ҫӗнетме пӗтӗмпе 4 миллиард та 235 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне палӑртнӑ укҫан 1 миллиард та 519 миллионне усӑ курнӑ. Ҫуртсем таврашӗнчи ҫулсене ҫеҫ 55 миллион ытла тенкӗлӗх юсанӑ. Паян Михаил Игнатьев Чӑваш Патшалӑх Канашӗн ертӳҫисемпе тата унти комитетсемпе депутат фракцийӗсен пуҫлӑхӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Пӗрлехи тӗп тӗллев ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстересси, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Депутатсем комитетсемпе фракцисен йышне палӑртнӑ, вӗсен ертӳҫисене тата Патшалӑх Канашӗн председательне суйланӑ. Халӗ вара республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес ӗҫе кӳлӗнмелле. Михаил Игнатьев республика хыснине яланах социаллӑ тытӑма мала хурса йӗркеленине аса илтерчӗ. Малашне те ҫак ҫул-йӗре тытса пыма сӗнчӗ. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулнӑ май ҫынсен тупӑшӗ ӳсмест. Кӑҫалхи ҫур ҫулта вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% ҫеҫ ытларах. Ҫавӑнпа малашне те коммуналлӑ тӳлевшӗн субсидисем уйӑрӗҫ, социаллӑ хӳтлӗх паракан ытти программӑсем те туллин пурнӑҫланӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов тӗрлӗ фракцири депутатсене пӗр чӗлхеллӗ, пӗр тӗллевлӗ пулса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Социаллӑ политика комитетне ертсе пыракан Вячеслав Рафинов Пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра тупӑшни те, канашлани те час-часах пулать терӗ. Анчах та пӗр-пӗр ӗҫе тӑвиччен чи малтанах республикӑра пурӑнакансен, республикӑн интересӗсене сӳтсе явни малта пулмаллине каларӗ. Суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене республикӑн финанс тытӑмне кура пурнӑҫлама сӗнчӗ. Ҫӗнӗ депутатсенчен пӗри Альбина Егорова бюджет ушкӑнне ертсе пырать. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене аталантармалли инвестицисем пурнӑҫа кӗмеллине, ҫамрӑксене вӗренсе тухсан ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Надеемся, что Укҫа перекетлеме ҫамрӑкранах вӗренмелле. Чӑваш Енре те Раҫҫейри ытти регионсенчи пекех финанс пӗлӳлӗхӗн кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче пулакан мероприятисене студентсемпе вӗренекенсем кӑна мар, ахаль ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекенсене паян форумра шӑпах укҫа перекетлеме вӗрентрӗҫ. Финанс тытӑмӗ пирки банкпа экономика предприятисенче ӗҫлекенсенчен лайӑхрах никам та каласа параймӗ. Ҫавӑнпа та урока Тӗп банк, биржа тата страхлакан компани ӗҫченӗсем интернет урлӑ ирттереҫҫӗ. Ӗҫ вӑййисемпе тренингсем шкулсенче те пыраҫҫӗ. Финанс пӗлӳлӗхӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене Раҫҫейре 2010-мӗш ҫултанпах ирттерме пуҫланӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ мероприятисем республикӑри чылай вӗрентӳ учрежденинче пулнӑ. Ҫак кунсенче банк ӗҫченӗсемпе паллӑ экономистсем вӑхӑтлӑха педагог пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ регионра пурӑнакансене хальхи финанс рынокӗнчи лару-тӑрупа паллаштарасси. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне те ӳстерӗ, укҫа-тенкӗпе сиксе тухакан тӗрлӗ ыйтӑва татса пама та вӗрентӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсем чылай. Вӗсене Шупашкарти халӑх пултарулӑхӗн керменне пухса саламларӗҫ. Чи маттуррисем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Прошедшую голоса, пусть. хитре юрӑ уҫрӗ. Кайран пуҫтарӑннӑ хӑнасене кӑҫал аслӑ шкул пӗтерсе вӗрентекен пулса тӑнӑ ҫамрӑксемпе паллаштарчӗҫ. Малашне вӗсен калама ҫук яваплӑ пурнӑҫ пуҫланать. Учитель ӗҫӗ чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри. Пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшакан мӗнпур ҫынна ҫирӗп сывлӑх, ҫитӗнӳ, телей сунатӑп, терӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн саламӗнче. Ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентес тата воспитани парас енӗпе нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлесе вӗрентекенсене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Нина Тимофеевна Васильева. Хальхи ачасем питӗ ӑслӑ та пысӑк тавра курӑмлӑ. Ҫавӑнпа вӗсемпе пӗрле хамӑр та вӗренетпӗр, тет учитель. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнчи вӑтам шкулта 33-мӗш ҫул историпе обществознани предметне вӗрентетӗп. Учитель пулма мӗн пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе 33 ҫул юратса ӗҫлерӗм. Ачасене те юратап. Ашшӗ-амӑшсемпе, ачасемпе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшатӑп. Ҫак уявра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ ята илме тивӗҫлисем те пур. Светлана Захарова сцена ҫине тухнӑ чух урасем чӗтреме тытӑнчӗҫ тет. Ҫапах та 30 ҫул ачасен умӗнче тухса калаҫнӑ опыт ҫӗнтернӗ. Технологи урокне ертсе пыраканскер хӗрсене лайӑх арӑм тата анне пулма вӗрентни пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Иртнӗ кану кунӗсенче ҫӗре яхӑн ҫын Шупашкарти Амазони этнокультура паркне пуҫтарӑнчӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем, волонтерсем ҫак тавралӑха тата та симӗсрех, илемлӗрех тӑвас тесе тӑрӑшрӗҫ. Пӗр кунта пулас паркра 500 кедр йывӑҫӗ лартрӗҫ. Этемӗн хӑй пурнӑҫӗнче ҫурт-йӗр ҫӗклемелле, ача-пӑча пӑхса ӳстермелле тата йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ халӑхра. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫынсем ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне аван пӗлеҫҫӗ. Ирхине ҫумӑр ҫунӑ пулсан та кӑнтӑрла тӗлне кунта ӗҫ вӗресе тӑрать. Кашниех кӗреҫе тытса ҫӗр чавать. Унтан шӑтӑк тӗпне хӑйӑр хурса тӑпра тултарать. Кедр йывӑҫӗ валли вырӑн хатӗр те. Хӗл сиввинче ан шӑнтӑр тесе ҫамрӑк хунавсен тӗпне ҫулҫӑпа витеҫҫӗ. Паян ӑмӑр ҫанталӑк пулин те кунта килес терӗмӗр. Мӗншӗн тетӗр-и? Мӗншӗн тесен кедр вӑл хула ӳпки теҫҫӗ-и-ха? Хӑвӑрах пӗлетӗр, хальхи вӑхӑтра, хальхи саманара йывӑҫсене кашни ҫул касаҫҫӗ, йывӑҫсем чакса пыраҫҫӗ, сывлӑш таса мар. Кашниех хӑй лартнӑ йывӑҫ умне ятпа хушаматне ҫырнӑ паллӑ лартма пултарать. Акӑ Аннӑна ашшӗ-амӑшӗ ҫакӑн пек япала туса панӑ. Лавккаран туянас мар терӗмӗр, хамӑр алӑпа туни хитререх терӗ хӗр. Ҫак пӗчӗк хунавсене лартса пӑрахса хӑвармалла ҫеҫ мар, 5 ҫул хушши шӑварса тирпейлесе тӑмалла. Ҫак кедрсене 5 ҫул хушши анчах мар ӗнтӗ, пурнӑҫ тӑршшӗпех пӑхмалла. Ачасем пӗлеҫҫӗ, кашни ҫул пӗрле килетпӗр тесе сӑмах патӑмӑр. Ӑмӑрту тӑвас терӗмӗр, камӑн йывӑҫӗ хӑвӑртрах ӳсет, камӑн йывӑҫӗ ҫӳллӗрех пулать. Ачасем хаваспах пӑхаҫҫӗ, килӗшеҫҫӗ ун пек экспериментсенче, опытсенче хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем тата тавралӑха ешӗлтерех тӑвас кӑмӑллӑ ҫынсем Амазони паркне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем тата ҫӗре яхӑн кедр хунавӗ лартма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем, тавралӑхри тасалӑх, тӑнӑҫлӑ лару-тӑру ҫакӑн пек хуравлаҫҫӗ. Кунта вӗренекен ют ҫӗршыв студенчӗсем вӗренме мӗншӗн Чӑваш Ене килнине ыйтсан. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пин ытла чикӗ лешӗнчен килнӗ ҫамрӑк пӗлӳ пухать. Вӗсем мӗнлерех пурӑннипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Аслӑ шкулӑн общежитийӗсенче 540 яш-кӗрӗм пурӑнать. Эвалда Кассома Анголӑран ултӑ ҫул каялла килнӗ. Медицина факультетне Раҫҫейре аслӑ пиччӗшӗ пӗлӳ илнӗрен ҫул тытнӑ вӑл. Кардиолог пулма шутлатӑп тет. Кунта ҫӗнӗ юлташсем чылай унӑн. Малтанах Раҫҫейре сивӗ хӗле хӑнӑхма йывӑр пулнӑ. Ытти вара тӳрех килӗшнӗ ӑна. Пушӑ вӑхӑтра каччӑ футбол выляма юратать. Кухньӑран вара тутлӑ шӑршӑ сарӑлать. Кунта Марван Мансури апат пӗҫерет. Мароккоран килнӗ яш ытларах Итали ҫимӗҫне хатӗрлеме юратать. Каҫхи апата акӑ чӑх шаритлет вӑл. Каччӑ пиллӗкмӗш курсра стоматолога вӗренет. Шупашкар хӑйӗн илемӗпе, тасалӑхӗпе илӗртнӗ ӑна. Кунта ӑнланакан, кирек мӗнле вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, тет вӑл. Дильноза Хужамуратова вара паян общежитире пӗрремӗш кун ҫеҫ. Вӑл Узбек Республикинчен хӑй. Шупашкара Хусанти университетран куҫса килнӗ. Кӗске вӑхӑтрах Наталья Кузьминапа пӗр чӗлхе тупнӑ. Дильнозӑпа главный корпусра паллашрӑмӑр. Вӑл мана манран ыйтрӗ ӑҫта вырнаҫнӑ студгородок. Эп ӑна пулӑшрӑм, кӑтартрӑм, ӑсатса ятӑм. Дильноза паян Шупашкарта пӗрремӗш кун. Эпир унпа паян каҫхине залив тӑрӑх кулять тума каясшӑн. Хулана кӑтартап. Ну, малашне те пӗрле тӗл пуласса шанатӑп. Ҫамрӑксем каланӑ тӑрӑх, урамра е университетра ҫынсемпе хутшӑннӑ вӑхӑтра тиркенӗ тӗслӗхсем сайра тӗл пулаҫҫӗ. Кӳренме те хӑнӑхман эпир, палӑртать 21-ри Азизбек. Алла диплом илсен кашни тенӗ пекех тӑван ҫӗршывне таврӑнма шутлать. Хальлӗхе вара тӑрӑшсах килте ӗҫсем тӑваҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.